l'océan. Sécheresse maligne et coupable langueur, il n'y remède encore à vos tristesses noires que telle dévotion surérogatoire, comme des mois de Marie et du Sacré-Cœur. Éclat et parfum pur de fleurs rouges et bleues, par quoi l'âme qu'en deuil un ennui morfondu, tout soudain s'éveille à l'enthousiasme dû, et sans ressusciter cesse la graisse feu. Quantique fraise et blonde, vierge comme autant, premier, quand les chrétiens étaient toute innocence, hymne brûlant d'une théologie intense, dans la sanglante ardeur des cierges palpitants, comme le chemin de la croix, baisers et larmes, argent et neige et noir d'or des vendredis saints, en cortège à genoux dans la paix des tocsins, stabat sévère indiciblement aussi doux charme, et la dévotion aussi du chapelet, grains enflammés de chaste délire où s'embrase, l'ennui souvent, ou parfois l'excès de l'extase, se consumait au feu des avés qui roulaient. C'est l'enfant des saints locaux, Martin de France et Geneviève de Paris, saint du pays, des villes et des villages, obéis et vénérés avec chacun son espérance, et son exemple et son précepte bien donné. Ces miracles, mœurs plus intimes du culte, eh oui, c'est encore vous, en dépit de l'insulte, qui nous sauvez, peut-être, à tel moment donné.